الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ahadith At-Tirmidhi, rahimahullah. E okour, parfwa, pou ena bann lezot hadith osi. Me hadith otantik. Sa nou deziem leson. Nou pou sey kalibre li lor 30 minit. Apre 30 minit, pou ena enn ti dwa, et cetera. Donk, lapirifikasion dan form wouzou, ghusl, bin, e tayamoum, e akote ar sa, ki later antier, Allah Taala inn met li kouma enn plas valab pou fer namaz, sa spesialite ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan kontiniasion, paradi, Jannat, so lakle se salat. E salat, so lakle se pirifikasion. Wouzou, ghusl, sa osi, zis Islam ki ena sa. Andeor Islam, pena nesesite pirifikasion, obligasion pirifikasion avan ladorasion Allah Taala. E salat, se lapremier kestion ki pou et poze zour Qiyama. E osi vre ki salat obligatwar lor dimoun ki ena iman, mousalman, salat egalman obligatwar lor bann lezot. Savedir ki pa mousalman, salat egalman obligatwar e li bizin reponn pou sa. Prev, so prev trouv dan soura Muddathir. Kan pou poz kestion bann ki tom dan lanfer, "Ma salakakum fi saqar?" Ki finn fer zot tom dan pinision? Qalu, zot pou reponn, "Lam naku minal musallin." Nou pa ti fer namaz. Me enn kout ou gete, ou krwar ki ou dire, me mousalman ki pa ti fer namaz. Me ka kontigne, "Wa lam naku nut'imul miskin." Nou pa ti pe nouri, donn a manze bann pov. E ankor, kouma mousalman, nou pa ti fer namaz, pa donn manze pov. Selman, "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin." E nou ti pe pas letan, perdi letan ar bann koze initil. Depi ki mousalman mem. Selman sa ki swiv apre. Ou trouve pa mousalman? "Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin." Nou ti pe demanti zizman avenir, la kafir. Savedir kafir, li responsab namaz. Otreman, me pena nanye bann kiksoz baz lavi ki mousalman pe gagne, ki kafir pa gagne. Kafir osi ki mousalman, ne, grandi, marye, ena zanfan, ena laservel, ena lizie, ena tou bann fakilte. E ena kote materyel osi. Seki mousalman gagne, zot osi gagne, parfwa gagn plis. Me pou tou sa bann zwisans la, to bizin ena responsabilite. La premie kestion ki ou poze kot Allah, se salat. Malerezman, dan boukou bann sosiete mousalman, bann reynion, e reynion ki ena tre ar travay din, bann dimoun asize, koumans diskite, fer ler namaz vinn segonder. Ena dir, be pli tar nou va fer li. Me ena ki pa fer li ditou. Me kouma pou pretann? Kouma pou pretann ou fer travay din e pilie la mem pa tini? Donk, la premie kestion kot Allah Taala pou namaz. Apre sa, pou ena pinision oubien rekonpans. La rekonpans, se Jannat. Nou bizin dir, nou bizin anons bann dimoun ki dan Jannat, tou bann plezir halal, tou bann plezir lisit ki existe lor later, dan Jannat ena li pli bon. E si on dire bann dimoun gagn tandans oubliye, ou dir bann plezir, nou apel bann plezir sportif, ki dan ler, ki o sol, ki dan dilo, tou ena. Ou pou tann koz les hypermarchés du paradis. Li pa sa iper, mwa isi la, ou manz depin, finn ariv dan bout. E tou ou aprovizionman gratis. Tou. Parski dimoun la, linn pran lapenn, linn pran pasians pou li rant dan ladorasion Allah Taala. E ena bann awliya, parmi bann zom e madam, zot anvi res dan ladorasion Allah Taala. Ou pou trouv Sayyidina Bilal bin Rabah, radiallahu anhu, muazzin Rasoul. Li anvi e li fer li res dan leta wouzou. E aster la osi ankor, ankor ena dimoun. Ena mem zanfan parfwa ou trouve. Li pa ankor ariv 10 an, li aprann sa, e sa vinn enn mers kot li. Parski ladan mem, ladan mem, ki ena reisit lor dunya e dan axira. E si ou dire travay Allah Taala, nou pa pran kont. Li fini fer nou kone sa. Ki si to pa pran kont travay Allah Taala, lobeisans Allah Taala, ladorasion Allah Taala, rapel Allah Taala, Allah Taala pou met lor zot lot ki zot, pou dominn zot, pou tiraniz zot. Bann lexanp ki sakenn parmi nou kapav trouve, ou pa remarke parfwa, enn nana ou ena, enn dada ou ena, enn nani ou ena, enn dadi ou ena, zot regilie lor ladorasion Allah Taala. Zot pa ni belbeli, zot. Me an retour, zot pa, on dire, rod lozistik pou sak kiksoz. Inn dir adore, inn dir fer namaz, fer namaz. Ladorasion Allah Taala. Mintnan, dan wouzou, nou kontign nou size, dan wouzou, ena bann aksion ki sunna, ena bann aksion ki obligatwar. Seki obligatwar, bismillah obligatwar, niyat dan leker obligatwar, lav figir obligatwar, lebra ziska koud depase obligatwar, masah latet obligatwar, lav lipie obligatwar. Nou, semenn pase, nou koz enn tigit lor masa, lor enn kiksoz ki nou met dan nou lipie, soset, oubien li kapav enn blesir, enn bandaz, enn plak, et cetera. Ki nou fer wazou, nou met soset la. Kikenn dan kote zom, kikenn dan kote madam, pli tar, letan nou wazou kase, nou anvi refer wazou, nou kapav fer masa, lame drwat lor lipie drwat, lame gos lor lipie gos. E Sayyidina Ali bin Abi Talib, Nabi Karim apel li les portes de la connaissance, oubien kikfwa les portes des connaissances. Li, li dir, din, din pa pran zis par lintelek sa. Si din ti pran zis par rezonnman, be dan masa, lor footwear, ki nou met dan lor lipie, semel ti a plis merite frote, parski femel ki ena kontak avek lesol. Bon, li pa sa, li pa li lao. Masa la. Mintnan, ghusl, ghusl, se frer la, se bismillah, niyet dan leker, parey. Lekor an antie lave, pa neseserman avek savonet, savon, shanpwin, sa, tou sa bann amenities ou ena, korek. Me si ou res zis dilo, korek, ase. Selman, delo bizin rant dan labous, dan labous. Delo bizin rant dan narinn, netway narinn. Sa li obligatwar. Selman avek enn ghusl, lekor, labous, narinn, dimoun la pa kalifie pou al fer namaz, pou al lir Koran, pou al fer tawaf. Parski li pankor fer wazou. Mo dir sa, enn ghusl zis ase. Just enough. Si ou dire ou pran enn ghusl, ou fer enn ghusl elabore, savedir ou azout ladan, ou azout konple. Savedir kan ou koumanse, lame, e si ou pe fer ghusl, ou pena ghusl, ou pe fer ghusl dan enn resipian, ou pa met ou lame dan resipian la avan. Ou vers delo lor lame. Apre la, ou pran lame, pran delo lor lame. Lame, lonbril ziska zenou, devan, deryer, maskilin, feminin parey, wouzou konple. Apre lekor an antie. Savedir, ou inklir wouzou konple dan ou ghusl, dan ou bin, letan ou sorti, letan ou sorti andeor shower, pa andeor lame, andeor kot ou fer ghusl, letan ou sorti, ou kalifie pou fer lir Koran, ou kalifie pou fer tawaf, ou kalifie pou fer namaz. Donk, lezom, dan kote madam parey. Mintnan, bann fasilite ki ena, se la, lasaldebin ferme, et cetera, tousala, li permisib ki enn dimoun bengn san vetman. Li permisib. Me selman pli bon pou kouver ou. Pli bon pou kouver ou, ou donn enn rezon, ou donn enn rezon sinp, preske brital, tansion, ou dire, ou tom enn kou, ou tom malad enn kou, et cetera, dan lasaldebin, kot bizin kas lapo pou tir ou, e ladan ou san vetman. Savedir kouver ou, li pa difisil. E mwa, mo pe dir, andeor nou bann text, bann paran, ansegn zot zanfan, sirtou bann garson, ansegn zot, letan to rant dan lasaldebin pou to fer ghusl, pou to fer ghusl, lav to underwear, donn. Enn kena, me la osi, pena savon dan lasaldebin. Be, inn ekrir kitpar ki defann lav underwear ar savonet? Defann sa? Nou, nou le to konpran ki to lav li, to lav li prop. Lav li, pers li, remet li. Ler to fini bengne, to rins li, to pers li, lor lakord direk. E bann mama osi, zot bizin aprann arete dir, li pa pou kone. Tou li pa pou kone. Pou to misie, to pe dir, to ti pe dir, to ankor pe dir, li pa pou kone, e finalman, to toultan to fer tou. Pou to bann zanfan osi, to koumans dir, li pa pou kone, li pa pou kone, to fer tou. Me nou bizin dir e redir. Dan lemond, bann pli gran kwizinie, zom. Bann pli gran bandari, zom. Bann pli gran dry cleaners, lav linz, zom. Me kot sa lide sorti? Kot sa lide la sorti ki zom pa pou kapav? Li pa vre. E nou met nou dan retar pou nanye. Bon, sa li pa tro, li pa direk dan size. Nou ariv mintnan, tayamoum, tap lame lor later prop, bien disab prop, frot, tourn lame ziska pwagne, pa ziska koud, ziska pwagne, direk apre, lor figir, sa, li valab. Li valab pou wouzou, li valab pou rousl, si pena dilo. Nou vinn lor twalet. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, kan rant dan twalet, pran proteksion avek Allah Taala kont Satan. Bann djinn, bann move djinn, mal e femel. Parski sa enn plas kot zot reste sa. E mwa, mo pe dir, mwa, dan bann madrasa, bann ansegnan bizin ansegn bann zanfan, garson, tifi, pa zwe dan twalet. Zwe dan twalet, non. On dire ou gagn pretex ke, on dire kan zot zwe pou kasiet. Bizin kasiet, me bizin kasiet zis dan twalet. Oubien, to bizin zis pou kasiet. Si pena plas pou kasiet, eksepte twalet. Me pa zwe pou kasiet. Parski Nabi Karim fini ansegn nou sa plas, plas bann khoubth, bann khabaith. Pa laba. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti abitie pran proteksion avan li rant dan twalet. E letan li sorti, li ti donn remersiman Allah Taala. Nou vinn lor lirinn. Dan kote maskilin, kouma dan kote feminin, apre lirinn, pirifikasion. Premie, dilo. Sa osi, fode pa egzazere, zis ase korek. Parski ena dimoun egzazere, seytan trap lor li. Plis li netway li, li krwar li ankor sal. Finalman, defwa, dan kote zom, nou remarke, enn dimoun, li rant dan twalet pou li al irine. Letan li ti rantre, napa pankor dibout. Napa enn dibout, li fini ariv de lakat, li ankor dan twalet ankor. Savedir, li tarde pou nanye. E, kouma sa apel? Seytan met bann waswas la. Wi, ena maladi, ena prostat. E sa, bann ki fer imamat bizin bien pran kont sa. Letan ou dibout imam, ou bizin kone ki deryer ou. Deryer ou, ena pa tou dimoun ki an bonn sante la. Ena dimoun ki soufer prostat, ki li pa kapav retenir lirinn, sirtou dan kote zom. Me avan nou koz sa, defwa, dan le de sex, ena bann sirkonstans kot enn dimoun li fini irine, epi li fini rabiy li tou, epi li santi lirinn koule, oubien enn long jet lirinn. Dan kote maskilin, kouma dan kote feminin, li koumsa. Rasoulullah sallam rekomann irinn asize, irinn an pozision asiz, om e fam, garson, tifi. Seki bizin fer, seki dimoun la, dan kote maskilin, kan li fini irine, li fini, dapre mo baz, li fini irine. Ki li fer, li pran so trwaziem ledwa, sa mansion la, parski sa li pli pratik. Li pran so trwaziem ledwa, li anvoy par deryer so testis, li pres li. Li pres li de trwa fwa. Si ena lirinn, lirinn la pou sorti. Apre sa, li degoute, li rabiy li, pa pou gagn problem. Sa dan kote maskilin. Me dan kote feminin osi ena sa. Enn dimoun li fini irine, letan li degoute, lerla ki santi li inn degoute, e efektivman li inn degoute. Li, sela ki li fer li, dan kote feminin, li ankor dan pozision asiz, li tous de trwa fwa, bann touse sek. Cutting. Koumsa, de trwa fwa. Li touse, touse sek. Sa touse sek la pou provok lirinn ki ena sorti. Me avek tousala, sa enn dimoun ki an bonn sante, sa. Pa so linz, siete, pa gagn. Me ena bann dimoun ki soufer silsilatul bawl, ansennman dirinn. Dan kote maskilin ena li, dan kote feminin osi ena li. Enn dimoun ki soufer ansennman dirinn, li kontign pas lirinn, li pa kapav pa fer namaz. Li bizin fer namaz avek so ansennman, avek so maladi. Ki li fer? Li fer wouzou dernie ler. Namaz 4h15, 4h13, li fer wouzou. 4h13, li fer wouzou. Fer wouzou dernie ler. Epi li pran so bann prekosion. Pad, bandaz, et cetera. Apre sa, li dan namaz, lirinn sorti, pa sorti, li kontign fer namaz. E li pena pou repet namaz la. Me selman, li pa fer imamat. Li pa fer imamat. Li pou fer imamat selman si tou bann dimoun ki deryer li soufer parey kouma li. Si tou dimoun ki deryer li soufer parey kouma li, ok, li fer imamat. Otreman, non. Kan lezot ena plis Koran ki li, ena mwins Koran ki li, les lezot degoute. Ou konpran, hein? Dan kote maskilin, dan kote feminin, li koumsa. Be bann kafir inn dir, zot profet la ansegn zot tou. E wi, tou li ansegn nou. Lirinn, lasil, divan, tou li ansegn zot, tou li ansegn nou. Ziska, me si pena dilo. Si pena dilo, istijmar, ou servi kayou. Ou servi kayou pou pirifie ou kont lirinn, kont lasil, si pena lot exepte sa. Selman, kot ou ete la, sa pou ariv pli souvan dan bann lafore, dan bann bwa. Ou pa servi fimie, droppings zanimo, bef, sipa ki ete, ou pa servi, lezo osi ou pa servi. Me kayou ou kapav servi, dibwa ou kapav servi, papie ou kapav servi, latwal ou kapav servi, et cetera. Lesansiel, ou met ou pare pou ou fer ladorasion Allah Taala. Aster la, parey kouma ena dimoun soufer ansennman dirinn, silsilatul bawl, lirinn kontign ale, ena dimoun ki soufer silsilatul rih, li kontign pas gaz par lanus. Li osi, li pa pou gagn rezon pou pa fer namaz. Li esper enn tigit, li esper enn tigit, letan sa, ou bann zom, letan sa finn rese, la li rantre. De preferans, li rant par deryer. Li fini pran so bann prekosion. Si li pran so bann prekosion, li pou trouv pran prekosion la fasil. Si li gagn labitid pa fer, li pou kontign pa fer. Mintnan, pas lirinn, pas lasel, fode pa fer fas kibla. Me ena enn laport ki ouver, kapav fer fas kibla, si par exanp, ou dan enn batiman monte. Me la osi, pran prekosion. Parski ou mem ki pe donn direktiv, letan pe fer konstriksion. Li pa difisil pou vir li 90 degre. Me otreman, in the open, kouma bann dimoun inn fer bann ekskirsion, e inn al piknik, inn al kas gouyav, desine, et cetera. La, ou vey bien ki ou pa tourn dan direksion kibla pou irine, oubien pou pas lasel. Me la, ou dir, kouma ou pa kone kot kibla ete? Me pou Moris, pou Moris, li sinp. Pou Moris, li sinp. Pou konn direksion kibla, ou tourn dan direksion lenor, Cap Malheureux. Savedir, ou zepol drwat dan kote Flacq. Li konplike sa, li konplike, me ou letan mwa koze, parle. Si ou pou fer enn sorti, kot ou rat trwa namaz dan ler, be pa sorti. E ki bizin fer? Ou sorti, me ou tom dakor, tou bann dimoun, me la kot nou ete la, kibla ki direksion? Direksion koumsa. Dizon, Plaine Champagne. Me dan oter ki ou ete, ou pre pou trouv soz. Ou pre pou trouv Cap Malheureux, ou pey 720 000 kare la. Ou konn lenor. Si ou pa konn lenor, ou kone kot soley leve, kote Belle Mare. Si ou pa konn kote Belle Mare, ou kone kot soley kouse, kote Flic en Flac. Enn ti zefor, kone sa, fini kone, dan 2 minit, kone sa. Ou fini kone, be lerla kan ou al irine, oubien si ou pas lasel, ou pa tourn dan direksion kibla. Aster la, si par erer ou fer li osi, e kan ou pa kone ou fer li, li pa enn pese. Selman sa etiket la, ou rate. Me pa res boukou de letan, res ankor 3 minit. Nou kontinye apre kibla. Bon. Savedir kibla, li enn direksion. Lontan, 30, 40 an de sela, nou rapel nou ankor etidian, bann dimoun vinn fer haj, nou termine la, bann dimoun vinn fer haj. Me ou kontan, ou etidian, ou kontan pou montre li Kaaba. Ou ve dir? Ba, X, ala Kaaba la, fer dwa. Parski dwa, kan tourn Kaaba, fer dwa, ena valer. Me li, li enn soz, depi li rantre mem, li ti krwar Arab pou li so valiz, li ti krwar Arab pou dimann li, sipa, e li ti la, se dou, li krwar koumsa li. Bien, sa koumans langi, li pou vinn vey twa, si pa to dormi, to normal, li pran, pa fini. Li dir, "Wi, Bilal, ou pe dir mwa, sa Kaaba sa." Ou pa dir Kaaba, hein? Ah bon, sa Kaaba. Me kibla la kote? Kibla kote la? Kibla, se enn direksion. Si ou get koumsa, kibla. Si ou fer letour, al par laba. Parski bann dimoun fer letour, fer namaz letour. Letour Kaaba. Enn moman done, savedir kot imam la pe debout la, ena dimoun ki pe fer li fas. Pourvi ou pe get, ou dan direksion Kaaba. E, bon, sa ti nou leson 2. Nou lot sesion, inshallah, ki pou 13. 13. Nou lot sesion, inshallah, avek Bakil ki devan nou, li pou le 13, inshallah. Nou pou kontigne ladan. 13 zin. Nou pou kontigne dan nou Ahadith At-Tirmidhi. Nou dimann Allah Taala dwa ki li pardonn tou nou bann pese, ki li fer nou mor avek iman, ki li protez nou kont pinision lakabr, kont dife lanfer, e par so gras, so bonte, so zenerozite, li akord nou Jannatul Firdaus. Fode ena zenerozite Allah Taala manifeste pou nou gagn Jannat. Personn pa kapav dir li pou gagn Jannat par so aksion, pena. Bann la inn dimann, ya Rasoulullah, mem twa isi, ya mem mwa isi. Pena okenn aksion ki so valer ekivalan, ekival a Jannat. Donk, mem enn kan zot dimande, dimann Al-Firdaus. Enn degre ot dan Jannat sa. Kot Firdaus ki bann lasours Jannat pran zot nesans. E li dir pou mwa, Muhammad sallam dimann Al-Wasila. Bann la dimann li, ki ete Al-Wasila, ya Rasoul Allah? Li dir, Al-Wasila, se enn plas, enn sel plas. Pli, kot ena pli loner, e enn sel serviter Allah Taala pou gagn sa. E mwa, Muhammad sallam, mo gard lespwar pou gagn sa, zot mo. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Donk, on va pou le 13, inshallah.